Salmo 46. O! Mawu, tso afia nam, eye nàʋli tanye le mawumavɔ̃lawo dome. Ɖem tso ame vɔ̃ɖiwo kple ameblelawo ƒe asi me. Wòe nye Mawu, nye mɔ sesẽ. Nu ka ta nègbem ɖo? Nu ka ta manɔ yiyim anɔ nu xam le nye futɔwo ƒe teteɖeanyi ta ɖo? Ɖo wò kekeli kple nyateƒe ɖa, ne woakplɔm. Na woakplɔm ayi ɖe wò to kɔkɔe la dzi, afi si nènɔna. Ekema mayi ɖe Mawu ƒe vɔsamlekpui ŋgɔ, Mawu si nye nye aseyetsotso kple nye dzidzɔ. O! Mawu, nye Mawu, makafu wò kple kasaŋku. O! Nye luʋɔ, nu ka ta nèle nu xam ɖo? Nu ka ta nètsi dzodzodzoe le menye ɖo? Tsɔ wò mɔkpɔkpɔ da ɖe Mawu dzi, elabena magakafui, eya ame si nye nye Ɖela kple nye Mawu.